Closed doors, I'm a fool for your love. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, kembali lagi di channel Resep Herbal Alami, di mana di setiap harinya kami akan memberikan tips seputar resep herbal alami untuk kesehatan dan kecantikan. Pertama-tama kami ucapkan terima kasih kepada subscriber kami yang selalu mendukung channel ini agar terus berkembang, dan semoga kita semua selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, di video kali ini kami kembali hadir untuk Anda semua para pemirsa YouTube dan akan membagikan tips bagaimana cara untuk meredakan flu dan batuk. Tentunya dengan bahan yang alami dan aman untuk tubuh kita, yaitu dengan menggunakan belimbing wuluh. Gimana resep yang kami bagikan ini? Cara yang ampuh dan cepat untuk meredakan flu dan batuk. Bagaimana caranya? Simak videonya sampai habis. Sebelum lanjut, kami ingatkan kembali untuk kalian klik tombol subscribe dan klik tombol loncengnya agar kalian pertamalah yang tahu ada video terbaru dari kami tentang resep herbal alami yang kami upload di setiap harinya. Terima kasih yang udah klik tombol subscribe, dan kita lanjut ke videonya. Belimbing yang biasanya untuk dijadikan campuran bahan makanan ternyata mempunyai khasiat luar biasa teman-teman. Belimbing wuluh bisa untuk meredakan flu dan batuk. Belimbing wuluh mengandung vitamin C, vitamin B, zat besi, serat, fosfor hingga antioksidan yang sangat baik untuk kesehatan. Flu dan batuk merupakan penyakit yang diderita hampir seluruh orang. Penyakit ini mudah menular dari satu orang ke orang lain. Belimbing wuluh sangat efektif dalam membantu menyembuhkan flu dan batuk. Kandungan vitamin dalam belimbing wuluh sangat berguna menyerang bakteri dan virus penyebab flu dan batuk. Untuk caranya, ambil 3 buah belimbing wuluh, lalu rebus dengan 2 gelas air bersama gula batu hingga airnya tersisa setengah. Lalu saring dan minum 2 kali sehari untuk memaksimalkan agar flu dan batuk cepat sembuh ya teman-teman. Nah, itu caranya. Oke teman-teman, semoga video ini bermanfaat untuk Anda semua, dan jangan lupa like jika kalian suka dengan video ini, dan share video ini ke media sosial yang kalian miliki agar kami lebih semangat untuk membuat video tips resep kesehatan dan kecantikan untuk kalian semua. Saya akhiri video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.